Pali chikayiko chochuluka kunena kuti mwina mdziko lino pamene bungwe la MEC likhale likuwulutsa zotsatira za masankho amene anachitika pa 16 September pano, anthu ambiri akugwa mphwayi komanso kudera nkhawa kuti mwina ziwawa zitha kuchitika. Izi zakamba kunena kuti akuluakulu angapo a chipani cha MCP akupitirizabe kumema masapota awo kunena kuti iwo sanaluze masankhowa, ndipo anena kuti iwo sangavomereze kuluza kukamba kunena kuti iwo si Joyce Banda. Izi zalankhulidwa ndi mmodzi mwa anthu amene ndi akuluakulu a chipani cha MCP amene ndi Jesse Kabwira mu video imene tifuna kukupasirani. Choncho khala ndipompo kuti muonere zimene Jesse Kabwira alankhula kwa masapota awo ponena kuti iwo si a Joyce Banda, kotero sangavomereze zotsatira za zisankho kuti iwo aluza, ndipo iwo ali ndi chikhulupiriro chonse kuti masankhowa ndiwo amene awina. Koma nkhawa ndiye kuti kodi ngati akutero masapota a MCP akazamva kunena kuti masankho awina ndi munthu wina, kodi azakwanisa kuvomereza ponena kuti akusogolera kusavomereza ndi asogoleri omwe? Choncho onerani video kuti mudziwe zambiri zimene alankhula Jesse Kabwira, ndipo ngati muyikonde video muchite like komanso muyike maganizo anu ku comment section pansi mu comment box. Yeni mayo nkulu kuruza zona zonu zeni. Ona Jesse Kabwira. Sibonga basi tingalibeleke. Haya singabeleke. Kulibe awina ndife, awina ndife. Game imene. Kulira ifaje ta kudziwa kuti zaka ninga. Ulendo unevesi Joyce Banda. Ina aliyese asasogoneze kena kalikose. Ambuye salephera, Mulungu salephera. Malai Congress Party ikuwina asasogoneze.